Hallo, JJ. Uaniuna naatsukullammik oqaluttuariapallalaaginnarniarlugu uani piffissaq nutaaq qanoq sukkatigisumik tamatsinnut ataatsikkut takkukkiartornersoq. Tassanilu soorunalimi eqqartorpakka mittarfissuit nutaat ammarnialertut Nuummi Ilulissanilu taavalu Kujataani. Kujataaniittoq suli inissivinneqanngilaq, qaqugu ammassanersoq. Kisianni uani pilersaarutigineqarpoq Nuummi Ilulissanilu 2024-mi mittarfissuit ammareerumaartut. Taava 2024 ila eqqarsarnarsinnaagami, nå, suli ukiorpaaluit piffissaqarpugut. Kisianni uaniuna eqqaalaarniarlugu qanoq sukkatigisumik taanna, ima qanoq qanitsiginersoq. Assersuutigalugu, Trumpi præsidentinngoqqammerpoq USA-mi, Obama præsidentioqqammerpoq. Taanna allanngornera 2016-imi pivoq, tassa ukiut tallimat qaangiummata. Taava taakkua ilaat ukiut tallimat kingulliit saatsinnut inisseriarutsigit 2026-mut isereersimassaagut. Massakkut 2021-minngaanniit 2026-mut piffissaq siumut isigalugu sivisoorpasissinnaagaluartoq, kisianni kingumut qiviartariarutta, misilittakkagut aallaavigalugit, tassa 2026 imatut takkunnialerpoq. Taava uagut aallarnisaasartutut, qanoruna suliniuteqartugut, qanoruna pilersaaruteqartugut, taavalu piareersimavugut, allisarnissatsinnut strategeeqarpugut. Taakkua massakkut eqqarsaatigissallugit pilerinartorujuupput. Taavalu piffissamiikkatta, pissanganartorujummi, periarfissagissaartorujummi, uani marluupput. Soorunalimi ukua mittarfissuit ammarnialertut piffissamut nutaamut isertitsisussat. Immaqaluunniit isertitsisinnaasut. Taavalu aappaatigut una coronaqarnera, suliffeqarfissuit angisuut, aallarnisaasartut unammillertagaat. Massakkut uninngalaartukasimmik ingerlariaaseqaramik corona peqqutigalugu. Tassa investeriisarnissaat nutaanut killeqartitsisorujuuvoq, piffissaq una massakkut inuuffipput toqqissisimanannginnami tamatsinnut. Tassa nutaaliornissamut aatsaat immaqa taama inuunitsinni periarfissagissaartigivugut, neriuppunga illit aamma taanna akorluarumaarit. Taavalu ukiut tallimat tulleriit, eqqissillutit, aqqusaarumaaritsit, ineriartoruusaarlutillu tuaviuuteqarnat. Pissutigalugu ukiut tallimat taakkua imatut naammassiumaarmata. Yes, neriuppunga una eqqarsaat aamma ilinnut eqqarsartitsisoq. Arlaannik apeqqutissaqaruit kommentarimut allaannarsinnaavutit, aallarnisaasarneq pillugu, namminersorneq, pappiararsorneq, eqqarsaasiaqartarneq, sunaluunniit. Siunnersortarumaarpakkit. Yes, qujanaq. Bye.